Ini mesin auto cup filling sealing, pesanan customer dari Makassar. Cocok untuk kemasan cup aqua gelas. Mesin paling hemat listrik, dan listrik hanya 300 watt. Desainnya kompak, tidak makan tempat. Jumlah produksi dan status mesin bisa dimonitor pada panel. Juga bisa dimonitor online pada smartphone Android. Volume pengisian bisa disetting. Hasil pengepresan rapi dan kuat. Mesin didesain khusus untuk UMKM, harga sangat terjangkau.